kiɛ män nɛy ti kɔ̱kiɛn. Män mandan bä ni Nyadäk Luk bä ca rɔ ca bar kɛ kɛɛl. According to business, mi lɛ di business ni ku ji̱ Riɛk la yɛn a puidu. Dee jiö yɛn ji̱ dhɔaar, special yɛn Cië Minyal kiɛ yɛn ji̱ Gɔl Dhol ɛn ɣöö jɛn cäŋ ɛ canɛ price, canɛ yɛ pay, canɛ yɛ payless. Kɛ ɣöö gaat kɔn ti ŋuan ɛ jɛn cäŋ ɛ li̱w kɛ. Ɛ mɛni run bä cikɛ rɔ ben li̱w kɛ nɛy tëë kɔn tëë kula back up. Ɣöö cäŋ ɛmɛ ɛ pain days kä kɔn, ɛ cäŋ bɛc bɛc bɛcɛ kä kɔn kɛ ɣöö ci yiey ti ŋuan cikɛ jiɛɛn. Ciɛ gatdan ni kukɛ lɛ lead, so ɛ jɛn cäŋ ɛ jiɛɛn. Duundɛ ɣöö bä ci na lɔ let heart. Ci na lɛ let heart kɛ ɣöö ɛ raandun mi ca näk, cäŋ ca na näk lɛ yɛn a pär kɛ kui̱ raandun. Ci yɛn pa̱a̱r a päl imɛ ca na näk ɔ lɛ yɛn a ŋot pär kɛ jɛ, ɛ ŋa̱t. Ɛ culture kä kɔn. Ɛn ɣöö mi ci raandun ci li̱w, bia ŋa̱t lɛl. Bia pa̱a̱r kɛ kui̱dɛ kä bi yɛn a team kɛ cäŋ mɔ ciɛ mi na bɛ rɛɛk tɛ la ŋa̱c kɛ cäŋ in ci li̱w kɛ raan i̱ cäŋ in diɛn mi cɛ cop bi na wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ flowers. Tëë mi ca ku lar, ŋa̱t. Wut cɔal i̱ Nelson Mandela. Cɛ wä yɛn a mi nhɔkä, mi nhɔk yɛn a. Mi nhɔk yɛn a kɛ ɣöö la guɔ̱rä ɛn gat diaal tɔ. Cɛ wä mi nhɔk yɛn a cua ɛ ŋä moc kɛ flower cäŋ in liɛw. Moc ɛ flower ɛ ta̱tɛ kɛ ɣöö ba ŋäc i̱ caŋ moc flower. Cɛ wä mi wa wä li̱w kɛ wä yɛn lath ni flower ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. Cɛn bä ŋa̱c i̱ nhɔk yɛn a kiɛ caŋ moc flower. Mi nhɔk yɛn a moc ɛ flower ɛ ta̱tɛ. That is, but a politic ways kɛ ɣöö a politician, Nelson Mandela. Mëë ca yiɛn kɛ run ti 27 kiɛ 8 kä thiec in te wi̱c yiër, in te dee yiër kä Highlands kä South Africa. Mi ci dee mëë kɛt ɛ bi cop kui̱ yiër di riaw. Until mëë cuɛ te mi ci yɛl wä jek biɛ luny, cuɛ luny. Kä cuɛ ben wi̱i̱diɛn, cuɛ nɛɛkiɛn, cuɛ kɛ cu jak ɣöö ci South Africa ca cieŋ, ca kawaini ti kɛn ni cam kɛn cieŋ. So kä thɔl kɛ thöl bä mi ci lat jiäŋ ti lat kɛ, so cikɛ win. Tɛmɛ ti Jacob Zuma, Jacob Zuma wala cual Zulu. Ko kɛ nɛy ti ca näk, ca kɛ näk nɛy ti almost 400 wala 4 million. One days. Mëë cikɛ wä yieth kɛ mec, kɛ mut, kɛ ji̱ mecni, kɛ Burundi, kɛ mec. Thilɛ wec mëë kɛn kuanɛ li̱w. But mi kini kuën kɛ buɔ̱ŋni kä kini cia guic kɛ movie mi cual i̱ Moi movie. Cia dee ŋa̱c i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ja̱a̱n däŋ. Bia cu nɛn bä ni kä min ci tuɔɔk kä Iraq. Kä kɛnɛ ji̱, kɛn ji̱ America mi ci tuɔɔk. Ɣöö ca kuäärkiɛn diaal ca kɛ näk. Ma kuäär ɛ kuany kɛ pan ŋäcɛ bä. Cua näk pan bä. Ca kuäär nyɔk kɛ kui̱ny mi naan, mi ba nyɔk kɛ näk. Ɣöö America cɛ jiök. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ. Cuanɛ guic ni riɛk dan ni dɔ̱ŋ kɛ jɛn di̱t ni yɛn lɔ̱ŋ. Tëë riɛk ti kɔ̱kiɛn ti bä. Bök kɛ na kɛ Mɔthili, tëë ti ŋuan ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Mi cikɛ guur, la ŋäc ni ɣöö dɔ̱ŋ min te riɛk cɛ tuɔɔk guam. So, walɛ cäŋ ti mä dan mëë jiɛn kɛ gaat kɔn. Tëë kua both ɛ Tɔɔr Gilɛ Thuan kä wi̱i̱ ya̱r a diw. Jɛn cäŋ ɛ dan. Tëë question ni ti kua la guic kɛ. Ɛn ɣöö ɛn Tɔɔr Gilɛ mëë li̱wɛ. Li̱wɛ ɣöö cɛ na kɔak. A wa näk ni jɛ kui̱ ji̱ tɛr. Kiɛ li̱wɛ kɛ ɣöö gaŋ ni na. Amäni nɛy tëë te kɔɔr. Kä lia̱a̱dɛ cɛ ŋu nööŋ, ŋu cia benefit dan, kä ŋu cia lose kä kɔn. Kɛn tin ɛn lia̱a̱dɛ ɣöö cɛ wec ja̱a̱ diw cɛ gɛr, ca change, ca nɛy ti ŋuan tëë näk na, cärɛ mi ci na rɔ̱diɛn cuɔl li̱th kiɛ ci na rɔ̱diɛn cuɔl tɛɛkä. Ko ɛn cäŋ ëë li̱w kɛ jɛ kɛ cäŋ kɛ diɔ̱k mi yɛ cäŋ mɛ, kä pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, kɛ ruɔ̱n 2002. Kɛ ruɔ̱n 2025. So, kɛ nɛ kɔn tëë ca näk kɛ ruɔ̱n, kɛ 2013, ɛ ku ben gua̱a̱mɔ, cɛ tha̱a̱ŋdiɛn cɛ col. Ko cɛ ji̱ tɛ̈r tëë näkɛ, ci lo̱cni ti kɛɛl jɔk, ci ri̱wdiɛn ti ŋuan cikɛ duɔth ɛ la mun, kiɛ la yiër kä nyuum. Kä mi la cual i̱ Gilo River kiɛ Sobat River, according to land owner. Ɛn ciöt bä ciöt kɛ jɛ. Ɛn lia̱a̱dɛ cɛ wec cɛ gɛr. Ci ja̱ŋ tiɛ ko̱o̱r ma wal kä tiɛ wi̱i̱ kɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛn ku Riɛk Macar kɛn nɛy tin la, tin ca yiɛn detainees ni, nɛy tin cɔp kɛ Cop kɛ bärɔw kɛ jɛn puɔ̱nydɛ kukɛ lɛ tekä sijin mi kui̱ci the root cause i̱ ŋu no̱o̱ŋ. Ɛ duŋ wec a rat i̱ thilɛ duran mi kɛn a kual kɛn gaat i̱ tin kɛ thi̱n. Lɛt aŋa lɛt ɛ tɔ̱ gilä kɛnɛ kaŋ makan kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kua̱r kɔ̱kiɛn tin ruec kɔɔrɛ kɛ kɛn. Gat i̱ tin White Army ni kɛ ɣöö mi thil White Army ni, mi thil White Army ni, mi thil kɛ ruling mi gɔaa, ram mi kukɛ rule. Ci kɛn ko̱dɛ tɛr kä cär ɣöö puɔ̱ny kua̱r kärɔa mi thilɛ dec mi gɔaa mi liŋɛ. Ma cɛ ko̱dɛ tɛr. Jɛn dɔ̱ŋ kuɛ wul nɛnɛ tämɛ ni mëë kua ko̱r ji̱ ŋi̱i̱r in the last ko̱r in tämɛ kä nyuum. Thilɛ ram mi ciɛ ni kam nhial nyɔk. Ɛ ɣöö thilɛ leaders mi gɔaa kä dɔ̱ŋ ci White Army ni ŋot kɛ li̱eŋ kä nɛy ti la leaders. Ɛ jɛn thilɛ mi tɔt duŋdu bia ŋa̱c ɛn ruɔl Junub kɛɛliw, special Eastern Nyuum kiɛ Eastern Jikäny. Mi cɛ cop kä pay wä rɛw, ɛ wä ni kä pay bädäk lɛ lia̱a̱ la rɔ increase. Ɛ jɛn gua̱a̱th ni bec kä kɔn. Kɛ dry season kiɛ kɛ kööt ɣɔaa lɛ kɔn ɛ te gua̱n tɛ̈ran la cäŋ kɔn ɛ jiäk kä lɛ kɔn a cäŋ ɛ jiäk. Ciɛn täämɛ ŋäcni ɛ mi cɛ cop kä pay wä rɛw ɛ wä ni kä pay bäŋuan. Ŋäcni ɣöö ɛn kumɛ min te rɛɛk ɔ thilɛ mal mi jäl kɛ jɛ. Alo bɛ riir kɛ gat kiɛ bi nyieeny kɛ gat kɛ mec in tɛm. Gat tekɛ kɛ nyinkiɛn bi kɛn gatkiɛn naŋ gua̱th in lɛ kɛn wä mec thi̱n. Ba mɛnkiɛn naŋ thi̱n bi kɛn mi̱thkiɛn lɛ kɛn ka cam kɛ mec bi kɛn kɛ gueny. Bikɛ kulɛ ben ma̱a̱c kɛ gat kɛɛl. Ɣöö bia ŋa̱c in cäŋ walɛ mɛ ɛ jɛn cäŋ on 3 ɛ danɛ dak kɛ wec a diw ɛ kaŋ ɛ ŋa̱t. Ɛ kaŋ ma kanɛ Ɛ jɛn ɛ yɔ̱a̱tkɛ jɛ mac, the first bullet ɛ yɔ̱a̱tkɛ, ca yɔ̱a̱t ɛ jɛn, tɔr gilɛ thuan. Cikɛ nyieny, mɛn mëë ci dee jɛ dan ni la 300 something, mëë cɛ rɔ pull out, cɛ jiɛn, mëë cɛ wä ni ji̱ cilɛ, cuɛ wä. Cu dee mɛ kula the worst day i̱ run bɛ kul ben, on 4. Kä pay diɔk, mëë bi kaŋ ma kanɛ kulɛ wä ya diw kulɛ ben däk. Ɛ bä kä kɛn dec ni kumɛ tin ku kɔn la cɔl i̱ ja̱a̱ŋ tëë wakä kam piny ni ŋa̱t kä cikɛ rɔ kuɔny ɛ tëk kä cua kä jiö bia luny ni raar ba yɛ ben kuɔny ni kɛ kuɔny ɛ kuɔny in ci raan bi luny jɔk ɛ wuni tëë ci commit. Kɛ ɣöö ɛn dee ka̱ŋ ma kanɛ dee thɛŋ kɛnɛ dee jɛ ci duɔth kɛ ɣöö mi ɛ wut i̱ cɔk cɔk dee bar rɔɔd ɛ rɛɛk. Cɛ wut ɛ cual i̱ tɔ̱ɔ̱c gil cɛ dee col. Kɛ ɣöö ba raan ka̱m kɛ ready dee tëk. Ɛ jɛn in kual lar ɣöö ci Nelson Mandela ɣöö cɛ wä yɛn i̱ mi nhɔk raan kä no̱o̱ŋ ɣä flower. Ɛ wa cɛ wä no̱o̱ŋ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ flower. Ɛ no̱o̱ŋ flower ɛ tëk kɛ ɣöö ba ŋa̱c. Ɛn ɣöö flower ɛmɛ ca kɔk ɛ Mister kiɛ Missus, dee ba ŋa̱c. But mi wa wä li̱w cien bi ŋa̱c i̱ ca duɔl lɛt kä. Yeah, of course. Thilɛ dead body mi la ruac kä thilɛ dead body kɛ ɣöö bia muc ti ŋuan lɔ thöp kɛ kui̱ dead body kä cɛ kɛ ŋäc la kɛ lua spend kiɛ cam kɛ nɛy tin ti tɛɛkɛ ti la watkɛ. Kɛ ɣöö dead body ɛ mi cɔal it cɛ ruac ci li̱w already. Thil mi latdɛ nyɔk. Ciɛ gat i̱ tëë ci yiëëdiɛn jiɛɛn. Rɔm kɔn i̱ ciöötkiɛn. Rɔm kɔn i̱ mecnikiɛn. Rɔm kɔn i̱ tëë ci kɛn kɛ la̱t. Ɛ kɛn diɔ̱k ɛ ti cia li̱w du. Kä generation to generation. But ɛn body cɛ gone already. Eh? Body cɛ gone already. Ca nyɔk nin. Ya, ɛ cäŋ ruac bä ŋak gɔaa kɛ bi, bä gɔaa bi gɔɔydɛ latni. Kä mëë ciɛ lat tëë tekä. Tuɔt pam banɛ karɛ kɛ dhɔ̱ nyuak ciɛ kac. Ma raan lat gɔɔydɛ tëë tekä bɛ ŋa̱c gɔaa. Kä lɛt jiäätdɛ tëë tekä ɛ liŋ jɛ. Ya, but kɔn te kɔn kɛ culture ran bi kul lɔ ruac mi ci ra li̱w bi kul wä pa̱r a pa̱r kɛr. Kɛ wä gɛɛr mëë pärɛ däman jɛ li̱w tëëkɛ mɛn däman di cuɔp kɛ ŋuan nyɛr ti kɛn dap ɛn pay kɛ mut. So kua däman lɔ wä kuny. Ciɛ mi lɛ na bä ba an ben tɛt piny kä bi na ben tɛt ba in dɔ ben thop. And then gɛɛr puɔ̱nydɛ kuël wiee kä jɛn da ci duɔth cɛ rɔ mɛny la head family kɛ ɣöö tëë nɛy ti tɛmɛ kä family la ti family mi di̱i̱t kiɛ ti family cäŋ family mi tɔt bi duɔth la ji̱n amin ku la high la ŋa̱t la head of the family mi ken ni family du ken ni a ti̱i̱t a gua̱a̱p bi family du bɛ däk piny. Bia däk piny bia te gööli but ci gɛɛr ca jiök kä mi kul wiee ɔ. Ɛŋu wiee kɛ ji̱ ɣöö kä ɛn ji̱n mɛn dämuɔɔr kɛ tɔ̱. Mm? Mɛn dämuɔɔr kɛ tɔ̱ ala ɣöö Cäŋ ni män täämɛ ciɛ bakɛ la ka̱m mi dɔ̱diɛn kä bä wä ni ji̱n duel kɛ kɛ. Then ɛn i̱ cuɛ cu ben kä ɣöö riɛk ci ni ɣöö ciɛ ta̱a̱ŋ ɣöö dee an tɔc kɛ wut on ciek on time. And then ko ni ti cuali Nuɛɛri lɛ kɛn duɔɔk kɔn ɔ moc ni̱n kiɛ bi kɛn ɛ moc päth kiɛ run bi kɛn kulɛ nyɔk loc thi̱n inyɔk ba ma rac jatdɛ kulɛ ɣɔlɛ. So ɛn par ɛ kulɛ par kɛ gɛr kɛ luäk kɛ ca luäk kɛ mëë ci lɔcdɛ wä guic ni män ɛ ci lia̱a̱ bath wi̱i̱dɛ in second. Cua kulɛ wä nyɔk kɛ läni mëë a ŋa̱c i̱ ci lia̱a̱ wi̱i̱dɛ wä. Ɛ jɛn kulɛ a liŋ i̱ ŋa̱k i̱ päri kɛ par gɛr. Ɛ? Cu ka̱a̱ŋ mɔ cuɛ cu däk ji̱ Nuɛɛr lɛns kɛɛliw mi ca ji̱ jiök ŋa̱k i̱ päri kɛ pär kɛn ma ci lot ni mi lätdi jɔk. Ci lot ni mi lätdi ci rɔɔd wä moc branch. Dee ji̱ jiök ɣöö duundan kɛ kumɛ kiɛ duundan kɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi gäyɛ bɛ ku guic ala jɛn kɛ ɣöö gäyɛ wu näk ji̱ ciɛ gäyɛ wu bi rɔ defend kɛ ɣöö guɛy jɛ ɛn cieŋ. Ɛn kumɛ mi näk na, näk kɛ gat, näk kɛ ciek, näk kɛ jiök, näk kɛ yaŋ. Ca thok lat kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ mi la cuali criminal group. Ɛ kumɛ nɛy tin te thi̱n kɛ criminal i̱. Ɛn cia nɛn mɛ ya lat ɛ lo̱l kɛ thokdɛ, lo̱l nyɛ kiɛ. Cɛ lar ɣöö kɛn kɛ nɛy ti criminal i̱ ti ci ɣöö group. Ti ci kɛn go̱o̱ri tëë ram bi jiɛn jiɛdiɛn kɛ ɣöö kɛ buɔ̱m tekɛ jɛ ba nyɛ nɛni ti thɛ buɔ̱m ba kɛ kulɛ ma̱a̱c. Cɛ lat clearly, cɛ lat kɛ thok Nuäärä, cɛ lat kɛ thok Liŋli̱ni. Kä cɛ wä nyɔk kɛ translate kɛ thok Jalap in dee mi kuny nyɔc ti thi̱n. So ram mi kɛn liŋ ɛn ɣöö kɛn nɛy tɔ i̱ kɛ ɛn mi̱ni kɔn. My message dee ɛ wä kä yɛn ji̱ Nasir, especially yɛn ci mi nyääl. Tin ci lia̱a̱ mɛ kɔn jäk kɛ cäŋ ɛ wan lɛ mɛ. Mi banɛ lia̱a̱ in dɔ̱diɛn kulɛ nyuak i̱ kɛ ji̱ Nasir kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱ nyɔwum kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɣöö gat kɔn bia ŋa̱c ɛ li̱w kɛ ga̱ŋ mani kɔn, kɛ ga̱ŋ gua̱ni kɔn, kɛ ga̱ŋ mään kɔn, kɛ ga̱ŋ lɛ̈ɛ̈n ni ɛ da̱ŋ. Cu, cikɛ kui̱diɛn la̱t. Duŋ mi thil ɣöö ca kɛ näk, ca wä ya̱r a diw dee käp. Kä duŋ thil ɣöö kän. Ai, ni bol bi cɔl jɔk. A bi cɔl jɔk. Mi thil ɣöö ci kɛn te di thok. Sorry, cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ lɛl kɛ ɣöö ca kɛ connect kɛnɛ phone mɛ, phone ruac kɛ kɔn. Jɛn in cɛ, te, ca kul nyɔk ni resume. So, mi kɛn kɛn tëkdiɛn thok, ca wi̱i̱ ya a diw kula cua̱ŋ i̱ jɔw. Ɛn ciö tɔ̱ gil mi kula guic ɣöö gua̱a̱k kɛ mëë ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö cikɛ ca wec lo̱c dee kɔɔrɛ. Tɔ̱ naŋ ni na ko̱r kɛ ɣöö kuäär dee ni cɛ tɔ̱ dee gat dee riak. But tëë general ciɛ ka̱ŋ. Tɔ̱ puɔ̱nydɛ cɛ ko̱r cɛ declare kä cɛ ruac ɣöö bi na wä ko̱r. Yɛ cikɛ ko̱r la. But tɔ̱ ciɛ jɛn dee wi̱i̱ ya diw. The history must be clear. Ba lat jɛ kɛ pekdɛ. A tɔ̱diɛn pek ni ɣöö tɔ̱ gilɛ cɛ wi̱i̱ ya diw däk. Kɛnɛ däk. Tɔ̱ gilɛ wëë kɛ day 3 cɛ wal mɛ. Special kɛn cie mi nyäl kärɔɔdiɛn. Dɔ̱ŋ dee cie nya thol tɔt ti thin. Ɛ jɛn ni kulɛ wä dit kɛ lia̱a̱diɛn ko cɛ nɛy nɛ wuni ti dee wuni ti ŋuan. Ti ŋuan. Ti ci li̱w kɛ day ɛmɔ. But mëë ci kɛn ɛ la̱t, ci kɛn ɛ la̱t. Ɛn day 4, ɛn bi kulɛ ben run, ɛ jɛn day 4 ɛ kualɛ wä ka̱m dee raar waŋ kɔakni. Mɛ kulɛ tuul kɛ wec mɛ wal. Mɛ ca wec ya̱r a diw mut mɔ kiɛ wec rɔɔl di̱t kiɛ tɔ̱ jɔɔc kɛ mi kui̱ci ciötkiɛn ciɛ ji̱n gat Nathɛr kä ciɛ ji̱n gat Nyuwum. Cualɛ wec rɔɔl di̱t, cualɛ tɔ̱ jɔɔc, cualɛ wec ya̱r a diw mut kɛn ciötdan diɔ̱k tɔ̱ mi ŋäc ji̱ kɛ piɛ ŋa̱c ji̱n area kɛɛl mɔ te ciöt diaal. Kanɛ nyɔk cieŋ mɛ human being mëë ci dhɔl, dee jɛ dan. Kɔn dee jɛ te kä Nathɛr nɛ kɛ 9,000. 9,000 troop to well trained. Ɛ? Dee ci kur bä ŋuan. Ko ca tha̱a̱ŋdiɛn ca duaŋ thi̱n. Ɛn wä kɛ ni ɛn bä kɛ dɔŋ kɛ ŋa̱t. Kɛ 20,000. Kɛ kɔr runi ti diaal ca kɛ duaŋ thi̱n. Kä lat kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. I̱ ci wä kɛ ni nɛy ti almost 2,000, 200. Kä 9,000. Ci pek i̱ di kulɛ riaw. Kä ŋu riaw. Ɛ jɛn bia lɔcdun pal piny kɛ jɛ. Kɛ day 4, ka̱ŋ ma kanɛ. Ɛ jɛn nɛ dan ni ku gat wä ka̱m piny ni waŋ kɔkɔ. Ko na cikɛ rɔɔdiɛn mi ŋäc ji̱, mi cɛ rɔɔd thur ŋäc ji̱ bärä. Pul in ci raar rɔɔd tɛt piny. Lenyɛ kɛ bär. Kä ta̱a̱ kɛ two meter and five. 2 meter and 5. Million pulä la wä leny kɛ bä. Ram mɔ dee yɛ luäŋ kɛ ba̱r kɛ mac mi ki leny kiɛ PKM. Dee wä näk ɛ refugees kɛ ɣöö ci kɔak bok. Dee wä näk ɛ dee ti kɔ̱kiɛn tin di̱t ti ci a häp kɛn. Ɛ jɛn ëë kukɛ lɛ te run kɛ jɛ. Ɛmɛ ca wä wan kɛ jɛ gua̱a̱th mi thil puɔl. Ɛn dee la wee jiäk kɛ kɛ. The same, wa jɛn ɛ pay kɛn nyɔk kɛ täämɛ kä Wulaŋ. Kɛ Wulaŋ ca tɛt kɛɛliw. Pay ji̱ inan ca tɛt kɛɛliw, ca kɛn ɛ tɛt. Kɛ ɣöö dual in dual kɛ jɛ ɛn kumɛ dan nan. Jɔc ɣöö kɛ criminal. Ji̱n dee ɣöö di tɛt piny kɛ nɛy ti civilian ni, kiɛ nɛy ti rebel ti thämäc. Ɛŋu ci a bä raar bia yu lat man to man. Mi la lar kɛ. Liŋ di dhia jiök, let we do it man to man. Ma ci kɛn a gör. Ci kɛn a gör. Dunan kä ja̱a̱ŋ, cɛ to̱n luac juɔk. Ɛ kɛn ni 1991 i̱ ca päl. 2013 bia päl. 2018 mi lɛl kɛ mal, mi wɛl lɛl kä J1 bia päl. Duŋ Nathɛr bia päl. Duŋ Wäät bia päl. Duŋ Ayöt bia päl. Duŋ Mayɔm. Duŋ Maiwut. Kiɛ duŋ Pagak i̱ thuk na. Bi ram mi jɛ kuak guic thuk duëëliɛn. Ɛ ɣöö nɛmɛ gɔaa kɛ nɛy, kiɛ nɛmɛ cä gɔaa kɛ nɛy. Ciɛ kɔn ciɛ mi nyääl ɛn walɛ dɛydan wëë jiäk kɛ kɔn. Yeah. Ɛ mi la duɔɔl lɛl kɛ dee kɔn wä, dee kɔn wä wi̱i̱ kuak nikiɛn. Dɔ̱ŋ dee te diɔ̱k ti wä kɔn kɛ mat jɔɔ gani kɔn. Mi ɛ ta̱a̱ yɛ wal, ɛ ŋot gat kɛɛl ciɛ mɛ te tɔ̱ thi̱n. Yeah. Dee wuɔth puɔlikiɛn tɔ̱ kɛn gat ti te rɛɛk tɔ̱, dee wä yuay mäth. Dɔ̱ŋ dee wä te män jɔɔni ti lɛn wä duɔth ti män jɔɔni kɔn. Kɛ gua̱n tɛɛrä, ɛ la ja lar na, ca na jiök gua̱n tɛɛrä, cäŋ ciekdä. Kä cɛ jek bak a tɛɛr. Dee nɛy la̱th ni piny kɔn jɛ. Ko lɔc tɛ kɛ cieŋ gua̱a̱r wanɔ. Mi ci duɔl lat kɛ wi̱i̱ yäälä kä ciɛ lat ciɛ kui̱ci. Dee jiök ban te thi̱n. Ko cä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ problem. Tëë mi la ya lar i̱ te 99 problem, ma ta̱a̱ 100 problem. Kä lua̱ŋä kɛ ɣöö bä kɛ solve i̱di. Gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr. Ram mi ci gatdu bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi ci ciekdu bath. Ram mi ci muɔɔr bath. Ram mi ci guur bath. Ram mi ci nyimuɔɔr bath. Ram mi ci dämuɔɔr bath. Ram mi ci yak ɛ homeless. Ɛŋu ku yɛn ɛ lɛ nyɔk ɛ lat yɛn ɛ jɛ? Ku ma rul aŋu? Ciɛ mɛ ku kɛn tɛny tɛmɛ. Ɔ yɛn ji̱ nyɔw mɔ. Bä yɛ la kɛl. Lia̱a̱ mɛ tap tap bɛ tekɛ kɔn. A no̱o̱ŋ yɛn kɛ ɣöö te kɔn kɛ thok thi̱n. Kɛ ɣöö lɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r a guic mi jiääk mi la̱tkɛ. A lät ji̱kɛ jɛn i̱ ji̱ naath banɛ biɛt. I̱ yɔ cɛ naath kulɛ wä näk banɛ action kulɛ wä ka̱n. Nɔmɔ jiääkɛ. Example. Wut i̱ cuali cɛŋ Kuɔth jäl. Ɛn i̱ ca nöŋ i̱ government. Ɛ nyɛ wum tɔɔn fake governor. Right? Ɛn i̱ ca duɔl wä duɔl kä Kuɛrɛŋkɛ. Kɛ juɔkä pay wä. Can i̱ jɛ guic kä ca tur can i̱ jɛ nɛ. Ɛn nɛ i̱ tɔ̱ tɔ̱ duɔl kɛ kɛp, tɔ̱ wä duɔl kɛ, kä Kuɛrɛŋkɛ. Kuɛrɛŋkɛ bɛ pa̱k kɛn ɛ thiay i̱ puc. Kä gɛy kɔn. Kiɛ nɛ i̱ tëë wä duɔl kä Kuɛrɛŋkɛ, mun Kuɛrɛŋkɛ. Kä nɛ i̱ tɔ̱. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö te yɛn i̱ tëë yɛn i̱ yɛn ku yɛn security. Kiɛ cia duɔl bia wä mi lat amal kui̱c ɛmɛ. Kä wä na nyieth na kui̱c ɛmɛ. Ɛŋu ci kɔn thuɔ̱k lat? Mi cia surrender. Ciɛ warɛgak ca nyɔk ɛ gɔaa i̱ cäŋ Kuɔth. Cɛ wee cɛ na moc ji̱ Kuɛrɛŋkɛ. Kiɛ yɛn ji̱ kui̱ yiëë diaal ti ca moc ni̱n bäkɛl. Ni̱n bäkɛl mëë la ŋiɛc kä Kuɛrɛŋkɛ bɛ päl. Ɛ kɔn ni̱n da̱ŋ bäkɛl ɛ ti. Ɛ wä kä Mandɛɛŋ bɛ päl. Kɛn gat kɔn tin te thi̱n mi ɛ Gatluak Lɛw kiɛ nɛy kɔn mäni di̱t. Bɛ thok cak mi ciɛ thok mi la cual i̱ go̱o̱dɛ damana. Mi la pi̱w naŋ yiëë ku pi̱w la naŋ kä nyiŋo̱rä kä bɛ kä nyɔk ɛ no̱o̱ŋ kä Giloria bɛ mi cual i̱ Sobat. Bɛ thok cak ciɛ jɛ ɛn mi wa duɔl cäŋ i̱. Ɛn this week mɛ bɛ thok cak. Kɛn nɛy tin te kui̱ yiëë ɛ kɛn ni no̱r ɛ wä ni kä tɔ̱ kɛɛc mi cikɛ wä rɛɛk kä bikɛ yiëëth kɛ mɛ, kɛ nɛy ti te rɛɛk. Mi cikɛ wä rɛɛk kä bikɛ yiëëth kɛ nɛy ti te rɛɛk. Banɛ thiac di̱t ni kɔn kɛ ɣöö tëëkɛ thiac di̱t ni ti te kɛ run bärɔw ji̱ dan kiɛ run wäl. Tekɛ communication kɛ nɛy ti te kä Jubɛ kiɛ nɛy tin te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ikɛ ciɛ manikiɛn. Kä wee wa mi nak kɛ ciɛ mani nath kui̱c ɛmɛ. Ŋuäni ɣöö wec a li̱w ɛ kenɛ ni ben ni ja̱ŋ. Ca I myself mɛ wä nɛy tin te rɛɛk tin te kɛ cäŋ Kuɔth jäl a bikɛ gilɛ river bi kɛn cross a bikɛ wä ni ji̱ cieŋ kä Kuɛrɛŋ. Kä bɛ pak cakɛ yɔ̱ɔ̱t dɔw. Ɛŋu? Kä mëëdan ca ci kɛ some years ago mëë te nɛy ti kɔn te rɛɛk ɛnɛ mëë liec ba̱ny ɛ ŋa̱t ɛ commissioner pek, ɛ commissioner kä Nyɔwum Tɔn. Mëë ci na wä wa duɔl wä duɔl kä Mandɛɛŋ. Ɛn ca na bä näk ni kä ŋa̱t. Kä Burjuɔk kɛ ɣöö area thilɛ area mi kuɔcä. Kä Mandɛɛŋ kɛn Burjuɔk. Ni ɛn gua̱a̱th thum mi te thi̱n ɛn ti ɛ wee ti kɛ 24/7 year. Wa kuarɛ yɛ ɛn ɛ kɛ mëë ca kul wä jäk. Why not nɛy ti? Mi cia lo̱k bia kä duac ma ji̱ duɔlɔ. Min cikɛ jiɛn kɛ di. Mi thil ɣöö te na kɛ tet, mi näk na. Kä run bia ben wiee. Ɛ? Nhɔk yɛn yio̱w. Kä lo̱k yɛn lia̱a̱. Ku yɛn ɛ mi cam kɛ kɛnɛ mi näk na lɛ kɛnɛ jäl kɛl.